Bo de filter. Abo khe ro am saro de kisu bai. Bole ake khe mane permanent lock se khe na o. E filter le. Ani ya he he. Ringdi kuma phai tongnai kuma ro nong bono asuk wana. Boroni pipe khoro bo khe jaknai. Abo khe nai bo se. Lama. Ta o lama snanai bo ye jabai lama thanai khaya abo si. Abo khe. Abo pharno. Poi khong belai kon. Bangsa abo nung ta o tanki khe rang. Bwsa lak lak hijak khoro khe. Hey yago lama phai khe JCB bai bur khe. Are ekta sati lama thik khe khna bola ro tanki khe. Tuisa jang boroni boro. Boro iso sengye, boroni filter wngkhanai jang boro thanai. Ake bo busa, bo busa tonai ha. Jang boro twi iso boro khe tonai, boro. Are abo phano tai bo pipe phobo de khe nai. Filtration wngkhanai boro. Are bo khe jamai tongo, sai kono ma tonai ha. Abo kati tingki tonma. Jang bai cholare e khe nai. Khe. Somaya kho. Haya, insan. Bini samung naha tangwi no exam rok phai khe Lek, are, thungmo se guri hit mano exam lanai. Jepho kaham kheno nai tongo. No bono bekhem sa daiti khemai nai. Hiye brano saha. Khe brang phano sao sir, chwng phano aboni haba la tongo. Khe haba la tongo khe brano phasa matang ma khe ha. Hinkhe brang samo khe, te aro matang salaiye brano saha lama. Mami khe miya khiyo thanai election o pho 17 tarik dai khamu na 16 tarik sine election le. 16 tarik pai khe 17 tarik o khe accident. Bole sulu kuno se somale. Posu palon. Posu palon. Are ake bono sona ake posu. Brang abo lama tangni haba laha. Tei project phano snam ha, project snamye brang abo joma riha. Khe aro o sasu rangsa kom wng thami, hingkhe abono ang saha. Bo rang bai le kathothok khe kapre pra wngnai. Nang tesa rang de bauye tesa sorkar no de rang tesa saimai no hingkhe. Brang abo dino rang tesa saiha, hingkhe abo dikhe tesa rang phaiha. Khe ang simo jora, ano engineer rok samo khe project pho approve no wngpaiha, proposal o phano wngha, jepho bo masingo samung reknai, hiye brang saha. Khe samung reknai khe, ang khe brang no saha, jepho lama to bo para kaham o se asta chuma. Khe bono tesa re khe ting khe thang hai khe lama pasu chu khe wngya nai, khe accident rok sa kom wngnai. Abo ni sa khe ha de mai phi do ni sa ano. Khe ang khe sa para ni borok sami ha le mai nai. Ang bo ye jepho nang se nang estimate khemo se tesa bari rimai khe hamnai kmami khe bo lama to brang pho tao ta hai phi khe kaham khe no tangnai nang phi nai. Tore more khe tang phi khe tei uchis po phai tang phi nai. Ang bo ye tangya tang khe sa kaham khe tang di ye brang no chai ha. Khe abo dino brang pho tesa government thio tesa fund ma tang khe ha. Fund khe brang bari ri ha. Hinkhe nini abo bo khe lama ktor wngkha. Khe tei lama ste ste rong to abo to chwng chama da chama da o proposal rikhe abo to wngnai. Jemon 3 kilometer to wngno tha brick soling. Khe 500 meter de o, 1 kilometer de o, abo saintel abo le chama da chama da o rega ni wngya pho chwng rai maio tei nana sni o pho chwng abo khe maio. Khe lama le bo jora no ta o khupo, khe je phobra watwi watwi rok. Chwng haba no la tongo sir, hing saha no, hinkhe ang khe kma kma bekhe jak. Hinkhe ta o brang samo khe, nini PWD ni wngye, bo nini brick soling Abo khe nini Khasithai, Saikar to Khasithai. Brik soling. 3 kilometer ama. Abo khe pai hade na khe ya khuna ne. Saikar to Khasithai. Khe hane. Khe buding khe pano brang samung le brano tangpai tongo. Kaham khe no pano. Khe ang aro bsingyo. Mtwi mtwi manwi nangmo, abono brano sa khna rikha. Ro ro khe nango, ro ro khe nango. Khe ta o, miya khe pho DWS no sading no, lama o se kathok gana. Lama o khe, abo din khe saye, brang no saha, chung PWD wngye, bo Burighat ni chingyo. Ro Sakhan Sermon 1 de na 2 jora sto. Abo brang ya siya khe brang pho jema tangle khe lang bra ya. Khe brang no pho brang ni samung siri ni man bo ye. Brang no, brang le koi tang pho ta ya pho beton le mai ni ba. Khe chung se thang ya ro jai je wng phi ya khe, chini lugu projani dukho kosto chwng se sa maya. Abo ye brang ni thio pho thang ye brang pho ma kwrwng lai phio. Khe me khe BAC meeting o wng lai phi ha. Aro phono bono salai o. Jepho chwng, jepho elaka ni unnoti bo se tanglai na. Abo hiye no kaham khe brang bai no mile kauma salai ha. Khe tau SDM bai pho tei malai, mano malai slaiya. BDO bai pho tei malai, malai ya mani, naisui malai nai hin sa, tei pho SDM ni call phaio. Bo bai phano salai ha. Khe nana sini tok bo nani twi ni twi ye. SDM no saha. Jang, tin, bo Sakhan Sermon le, bo Swilwngta, Dholai district chi se twi phaino pho ta halaio. Abo ye, ajang chile thaya, buding chi se ta ha thang bo ye, nang jepho twi ri ma jepho bebosta khe, khe tao bung salai nai nai hi so. Hingkhe buding khe se, chini samung khe, chini MLA ni samung ba chini neta ni samung le chule, khai brung ya khe, oro department wngtho, jonogon thwi pho tho chule chini samung se, jang bai jang bai ha, jang bai ha, thang ye samung tanglai ni ma se. Khe abo ding no, onek somoi khe office thang di pho, ma thwi pho, akhe phai maya thang. Arpho chwng miya achuk lai ye, bo bar sung ha o, bwsa jora chwng thangmai, khna khe chwng Chandipur thaknima program, abo pho chwng khelai ha. Aro pho brang pho no je pho phaigra di, phaigra di tumi. Abo ye, sale balu thang ha, arpho jotono no khoma sai phio. Akhe chesta khenai bwskango phono chwng buding buding khe bere ema khe ang phaimaya pho chini block committee ni wngye chini tei hugra rok pho tongo, brang pho phainai. Khe brang phaiye brang no phano nang khupor lapo nani dukho bisoi samaio. Khe abodino.